Alors on est hop, juste là, à peu près par là. Alors voilà, je descends de vélo, je me suis garé, je monte l'escalier. Attention, suspense, il devrait y avoir la Méditerranée par là. Et ouais, ça y est, on y est. Oh la vache, donne envie de se baigner, tiens. Wouh! Voilà, 16h30, 25 décembre, jour de Noël 2021. Et ben on est à la mer. Voilà, donc 7. C'est sur la droite. Je vais pas trop y aller parce qu'il y a le soleil. On va plus rien voir. Ah, mais c'est vraiment chouette.